سبحوا لإلهنا سبحوا ربنا فاخفقوا بالأكف يا كل الشعوب اجمع واصطم الأعمال الرسل القديسين في تلك الأيام حدث أن بطرس وهو يجتاز بالجميع نزل أيضا إلى القديسين الساكنين في يردة فوجد هناك إنسان اسمه إياسو مضطجعا على سرير منذ 8 سنين وكان مفلوجا فقال له بطرس يا إياس يشفيك يسوع المسيح قم وافرش بنفسك فقام للوقت ورآه جميع الساكنين في ردة وسارون الذين رجعوا إلى الرب وكان في يافا تلميذة اسمها طابيثة الذي ترجمته غزالة هذه كانت ممتلئة أعمالا صالحة وإحسانات كانت تعملها وحدث في تلك الأيام أنها مرضت وماتت فغسلوها ووضعوها في علية وإذ كانت مدة قريبة من يافا وسمع التلاميذ أن بطرس فيها أرسلوا رجلين يطلبان إليه أن لا يتوانى عن أن يجتاز إليه فقام بطرس وجاء معهما فلما وصل صعدوا به إلى العلية فوقفت لديه جميع الأرامل يبكين ويرين أقمصة وثيابا مما كانت تعمل غزالة وهي معهن فأخرج بطرس الجميع خارجا وجثى على ركبتيه وصلى ثم التفت إلى الجسد وقال يا طابيثة قومي فتحت عينيها ولما أبصرت بطرس جلست فناولها يده وأقامها ثم نادى القديسين والأرامل وأحضرها حياً فصار ذلك معلوماً في يافا كلها فآمن كثيرون بالرب ومكث أيام كثيرة في يافا عند سمعان رجل التباع هللويا هللويا Случилось, что Петр, обходя всех, пришел к святым живущим в Лидии. Там нашел он одного человека имени Энея, который 8 лет лежал в постели в расслаблении. Петр сказал ему, Энея, исцеляет тебя Иисус Христос, встань в постели твоей. И он тотчас встал. И видели его все живущие в Лидии и в Сароне, которые обратились к Господу. В Иопии находилась одна ученица именем Тавифа, что значит церковь. Она была исполнена добрых дел и творила много милости. Случилось в те дни, что она занемогла и умерла. Ее омыли и положили в горницу. А как Лидда была близ Иопии, то ученики, услышав, что Петр находится там, послали к нему 2 человек просить, чтобы он не замедлил прийти к ним. Петр встал, пошел с ними. И когда он прибыл, ввели его в горницу, и все вдовицы со слезами предстали перед ним, показывая рубашки и платья, какие делала Серна, живя с ними. Петр выслал всех вон и, преклонив колени, помолился и, обратившись к телу, сказал, «Тавифа, встань!» И она открыла глаза свои и, увидев Петра, села. Он, подав ей руку, поднял ее и, призвал святых и вдовиц, поставил ее перед ними живой. Это сделалось известным во всей Иопии, и многие уверовали в Господа. Thank you.
Господь.